bla, bla. Jeszcze się będę złościć? Jeszcze się będę złościć? Już się nie będę złościć, już nie, wcale. Grzeczna będę, grzeczna, grzeczna. Oj, oj, oj. Och jej, och jej, babciu, nie męcz mnie. Co się stało, Zuziu? Co się stało? Nie podoba ci się tak? Ale jesteś silna dziewczyna. Hmm? Co tam słychać? Tato z dziadziem coś pracują. O, lecą ślinki, lecą ślinki, lecą, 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 lecą. Uśmiechnij się. Uśmiechnij się, Zuziu. Nie chcę się Zuzia śmiać, nie chcę się. Co robisz? Zuzia, Zuzia. Jak się spało pod drzewkiem? Pod wierzbą jak się spało? Niedobrze się spało dzisiaj. Aha.